y vamos a hacer, hicimos una fogata y ya después que se quite la fogata vamos a hacer desayuno porque ahorita está bien frío, entonces vamos a estar aquí un ratito. Viene la fogata, mira la fogata. La fogata, la fogata, la fogata. Está bien fuerte la lumbre. Sí, ya que está más rico. Y ahorita ya empezamos a usar guantes y pues el gorro y todo. Cada vez que hablo saco un micro. Ayer estaba más fresco, más calientito que hoy más bien. Hoy ya está bien frío.